Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji bi Naga manu logote ekta duita kotha etu share kuribole aji bi yate ahi kena ase. Moi aji share kuribole thaka etu hoile toh moi poila para bi etu koi kena aha laga etu ase. Hoile bi etu khan janibo lage laga ekta ase. Kile mane ajikali bi bishi manu etu khan pahuri hoi kena ja laga dikhia nimite moi aji bi etu repeat kobole aji bi yate ahi kena ase. Hoile etu laga age te moi etu last time etu Th Muivah tai laga bosti punche time te tai ke receive kura laga etu khan sai kena ekdum asurit lagise. Iman bi manu khan khushi pai kena tai ke receive kurise. Isor ahile bi eneka hi hobo naki? Iman tak hi receive kuribo la? Moi eneka hi bhabana ahi jaise. Aro etu tai laga meeting te, etu laga meeting te, etu VS Aten, tai para etu Th Muivah laga speech pura time te moi ekdum asurit lagise. Naga leaders, Naga pioneers khan laga naam toh bishi koi kena ase. Hoile bi etu khan kot te para kam kurise, ki laga organization, ki laga government kam kurise, eku koa laga moi hunibo para nai, if I'm not mistaken. Apuni khan bi hunia khan kineka hunise? Naam toh bishi koi kena ase. Hoile bi ekjon bi etu laga government para, etu laga organization para taikhan kam kurina Naga manu nimite fight kurise. Etu ekta jaga te bi etu koa laga moi hunibo para nai. Etu para moi ekdum asurit lagise. Kile taikhan hodai etu Naga National Council aro Federal Government of Nagaland etu kobole mon nahoi kena jai ase. Ebar bhal para bhabi sabi. Kile taikhan etu hodai deny kuri kena jai ase? Taikhan bi tate para hi uthise. Root tu tate hi thakise. Hoile bi ita tak bi etu kobole mon nathaki kena ja laga etu dikhibo parise. Etu nimite moi etu khan huni kena aha time te Naga manu laga history tu rewrite kuribole ase naki? Ita tak bi moi bhabi jaise. Hoile bi history tu ketia bi change kuribo naparibo. History is past action. Moi poila para etu koi thake. Kuri kena ja khan ase, movie nahoi, acting nahoi. Etu para etu khan change kuribo naparibo. Naga manu etu khan bi buji na thakile bishi bhal hobo. Aro bishi manu bi, ita tak bi Naga manu khan, Naga manu laga movement tu kot te para shuru kurise? Naga manu laga fight, etu ki lobo nimite fight kurise? Ita tak bi bishi manu najani kena, misa misi, khushi khushi birai kena ja laga etu dikhise. Apuni laga grandfathers, apuni laga baba tu ki lobo nimite tai laga khao etu di kena ase? Etu tak bi najani kena ja laga manu bishi ase. Kunba tu jani ase, hoile bi follow nakure. Eneka laga bi bishi ase. Etu para moi etu bar bar etu koi kena jai thakibo. Naga manu shuru kura hoile toh, etu 1929 Naga club khan para etu ekta British khan logote memorandum dia laga, tate para bi ekta movement, first step tu tate para shuru kura laga, etu bi dikhise. Hoile bi tate hoile toh etu freedom, independent laga kotha nahoi. Hoile bi ami khan bi alag ase, ami khan bi alag hobo hoi kena likhi dia laga moikhan etu dikhibo parise. Eneka hoi kena 1946 te Naga National Council etu shuru howa piche te, taikhan jai kena etu Delhi te Mahatma Gandhi ke kotha kura piche te, ami khan bi ekta independent nation hobo hoi kena declare kuri dia laga 1947 te, 14 August te, taikhan eneka dikhibo parise. Kile mane Mahatma Gandhi hoile bi Naga manu toh right ase independent etu nation hobole, etu sida sidi koi dia laga etu bi dikhise. Kintu etu howa para Naga leaders khan, NNC laga leaders khan toh jai kena etu Mahatma Gandhi ke kotha kura piche te, taikhan Nagaland te ahi kena etu 14 August 1947 te, etu din te Independence Declaration Day etu kura laga etu dikhise. Etu piche te bi jai kena 1951 te Naga manu etu voluntary plebiscite lo laga etu bi dikhise. Sobse dangor toh etu ekta ase. India manu aro etu world te dekhai dibole Naga manu toh monjur ase, freedom etu monjur ase, etu dekhai dibole Naga leaders, NNC leaders khan toh etu conduct kurise. Aro etu conduct kura time te etu claim kura laga toh hoile 99.9% Naga manu toh independent khushi pai ase. Etu hobo hoi kena iman paise hoi kena declare kurise. Bishi dangor point toh etu 1951 16 May te conduct kura laga etu ase naki, Naga manu laga history te, freedom movement te moi etu dikhibo parise. Eneka hoi kena Etu 1956 te Federal Government of Nagaland, NNC leaders khan para taikhan form kuri dise. Kile form kurise? Etu hoile toh NNC laga leaders khan toh hoile taikhan non-violence kotha te hi taikhan independence etu kotha kuribo. Etu laga kotha ase. Bonduk para, guli para etu nakuribo. Enaka koi kene taikhan kotha kuri kene ja laga ase. Hoile bi etu moikhan laga enemy etu hi kobo. Taikhan toh moikhan ke torture kura, moikhan ke morai dia, moikhan ke dukh dia suru hoise. Etu nimite he, etu Naga NNC leaders khan toh, moikhan bi ekta government etu form hobo lagi jaise. Enaka hoine army etu form kuri kene moikhan ke defense kuribo lagi jaise. Etu nimite etu Federal Government of Nagaland etu form kuri kene Naga Army etu suru howa laga ekta ase. Moikhan toh etu offensive laga nahoi, hoile bi defensive. Taikhan moikhan ke attack kurile moikhan bi defense kuribo. Etu laga matlab te hi, etu laga hisab te hi taikhan etu form kura laga ekta hi ase. Taikhan ke khitabo, taikhan ke maribo, etu laga first tu etu nahoi. Hoile bi taikhan moikhan ke maribole aha time te ami khan defense kuribo. Nijor manu ke moikhan etu defense kuribo lagibo hoi kene etu suru kurise. Etu suru kuri kene Naga aro India laga sipahi majo te ekdum larai ja laga etu moikhan bishi dikhibo parise. Naga laga etu khan sai kena aha time te bishi manu bi etu FGN aro NNC logo te, government logo te kam kuri kene, mon di kene, bishi manu bi etu life etu di kene ase. Khali etu national workers etu khan nahoi. Hoile bi bosti manu khan, choto khan hobi, dangor hobi, baba, ama hobi, chukri hobi, chokra hobi, bishi manu mon di kene, eke logote fight kuri, kuri, kuri kene ahise. Etu nimite etu mighty nation army khan bi moikhan ke etu khotom kuribo napari kene, etia tak bi etu ja laga dikhibo parise. Sob khotom kuri dibo koi kene try kurise, hoile bi napare. Etu time te Isor tu moikhan ke loi kena ja laga, etu bi bishi jaga te etu dikhibo parise. Moi etu khan bi poila para etu koi kena ase. Hoile bi etia laga situation te saise hoile, Naga manu khan, bishi manu etu khan pahuri hoi jaise. Poila 1950, 60, 70s te, moi nimite, apuni nimite, khao dia khan ke bishi manu bi pahuri hoi jaise etia. Ena hoine history alag lobole bishi try kuri ase. Moi etu dikhibo parise. Etu khan laga nam koile bi, takhan etu kote para kam kuri kena, kote para takhan ki lobo nimite sacrifice kurise, etu na koise. Khali nam hi koi dia laga, etu dikhibo parise. Takhan ki lobo nimite sacrifice kurise, ki lobo nimite takhan kam kuri na ahise, etu na koile toh, tai laga khali nam etu koi thakile bi, etu toh kam nai, ami laga hisab te. Hoile bi etu takhan laga kam, takhan laga kote para sacrifice kurise, ki lobo nimite sacrifice kurise, etu khan eku na koi na ja nimite, moi mon bikhai kena aji etu koi ase. Naga manu khan, viewers khan, apuni khan bi bhal para bhabi sabi. Root toh hoile toh Naga National Council ase. Moi etu hudai koi kena jabo. Moi poila etu khan koi kena aha time te bishi manu bi ami ke one sided ase, eneka koi thake. Ami ke hi NNC, FGN laga supporter ase koi kena jai thake. Hoile bi saise hoile etu bi nahoi, moi etu koi kena jai. Hoile bi Naga manu la suru kura hosa toh hoile NNC ase. Tate para hi suru kurise, moikhan etu janibo parise. Hosa laga kotha koi kena aha time te support kura nishina. Aro support na kurile bi etu te hi ja laga etu dikhise. Etu nimite bishi manu etu koi kena jai ase. Hoile bi apuni khan etu misunderstood na kuribi, understand na kuribi. Apuni khan bi etu bujile bishi bhal hobo. Kunba manu NNC aro Federal Government of Nagaland etu nahoi, etu bhabi kena jai thakile, apuni laga history kote thakise? Apuni khan bi etu koi dile bishi bhal hobo. Apuni khan bi etu comment section te likhi dile bishi bhal hobo koi kena moi etu bi ekta koi ase. Aro bishi manu bi etu Shillong Accord etu nimite he Naga NNC tu split hoise, etu koi kena jai thake. Hoile bi etu nahoi, moi etu poila para bi etu koi kena jai thake. Moi etu bishi bar koi kena jaise. Hoile bi etu kobo lagia laga ekta ase. NNC etu split hua toh hoile toh Shillong Accord sign kura nimite nahoi. Etu laga age para etu Naga leaders kunba laga mon alag hoi kena thaka laga moikhan etu dikhibo parise. Hoile bi olabo napari na thaka, ketia etu accord etu sign kurise, takhan etu palabo pare laga scapegoat tate ula laga dikhibo parise. Kunba manu etu khan hunile bia pabo pare. Hoile bi hosa tu etu ase. Policy thaka para eneka ula ja laga dikhibo parise. Aru moi bar bar etu koi kena jai ase. Naga manu khan, etu Shillong Accord number 3, apni khan etu purile bishi bhal hobo. Etu tu final nahoa laga tate dikhibo parise. Apni khan bi etu number 3 tu puri sabi. Khatam hoise na nai? Etu sign kura etu final hoise na ki? Apni khan tate purile jani jabo. Moi poila para bi etu bar bar koi kena jai. Aru etu Shillong Accord sign kura tu hoile tu representative hi ase. Ekta jaga te bi head khan ahi kena sign kuri dia nai. Etu hoise, etu laga nahoi. Moi poila bi etu khan sob koi kena jaise. Etu representative, Naga Underground representative khan bi etu kagos loi kena jai kena etu Federal Government of Nagaland logote hi kotha kurise. Aru etu Indian representative khan bi etu loi kena jai kena Government of India logote kotha kurise. Eneka hi kura laga ase. Etu final hoise hoi kena kura laga nahoi. Piche te etu time bhal homoi ekta ahi kena final nimite discuss kuribo, final settlement nimite discuss kuribo koina number 3 te tu likhi kena ase. Aru bi kunba manu ke brainwash kuri di kena etu sign kura nimite, etu sign kura nimite hoi kena koi thaki ase. Aru bi kon manu mukos bukhi ase. Apni khan etu puri sele tu, hoi, etu final nahoi, tate hi jani jabo. Kila mane representative laga signature hi ase. Representative laga signature tu khatam nahoi. Etu khatam hobole tu hole tu Federal Government of Nagaland te hi final hobo lage. Aru NNC khan logote hi final hobo lage. Aru Government of India logo hi final hobo lage laga. Duita mutual agree howa piche te hi final hoise etu kobo pare. Hoile bi representative etu tu ketia bi etu tu final ase etu kobo na pare. Hoile bi etia tak bi Naga manu bishi manu bi etu hi bhabi kena aru manu khan etu kotha koi kena bahar laga kotha koi kena ja laga etu hi biswas kore. Kagos tu kote ase? Etu khan bi ekbar apni khan bi bhabi sabi na, aru puri sabi na. Etu laga age khan, etu laga piche khan, 1975 laga age, 1975 laga aru 1980 laga majo te etu khan bi puri sabi na. Eneka hole tu apni khan bi etu jani jabo. Moi etu Naga manu logote etu request kuri ase. Khali tinta points aru khali signature sign kura etu hi na bisaribi. Hoile bi etu laga age te, etu laga piche te kineka kuri kena ahise, etu khan follow kuri kena jaise hoile tate hi jani jabo. Bible verse bi eneka ase. Khali ekta verse etu purise hoile bujibo napare laga etu bi thakise. Hoile bi etu laga opor, etu laga niche khan continue etu puri kena jaile, etu nimite koi ase, etu para etu koi ase, etu jani jai, etu nishina ase etu bi. Etu nimite apuni khan judi etu sign kura, etu hosa tu ki ase janibole mon hoile, etu laga age te 1970s laga, etu time te laga history khan bi puri sabi. Aru 76, 7, 8, 9, 80 tak etu khan puri sabi. Etu hosa tu ki thakise tate hi jani jabo hoi kena moi Naga manu logote aji bi etu ekta koi di ase. Last te moi koi kena jai thaka nishina, nijor laga kotha etu tu ketia bi kobole tu napahoribi. Apuni etu koi kena pahorise hoile, ekdin nahole ekdin apuni sorom khabole laga time ahibo hoi kena moi etu koi di ase. Hodai moi etu promote kuri kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland.